Хакасидағы шаяшылар тұрызы правительстына Хабазина Хакастыр тарқынына өн сұрғылары тіпшенді сығарыбысқан. Анышар Хатимнен республикадағы ұлғылар шөбіні кінезі Владислав Торысов. Шынды піз андартын пұрынғыдың мастып серия хостыры сығарылған. Олық күстік же 2015 жылды бастып ызықтағылар пазы Чудагашевтар родының ар книгалар шарқ көргенар. На шындызар профессор, история наукаларынан докторы Леонид Кызласовтан піз статьязы керіл барған. Пазы бір істезіглік тоғыстан авторы, тархын наукаларынан докторы Игорь Кызласов. Мынды хакас шумны хажынан сағысыра чытқан сұрғыларға нандырғылар берілші. Кем зіпс? Хакастыр, пстың этингеніз қадық. На статьялар мұнды Игорь Леонидовичтың, Кызласовтың. От Сибири до Тяньшаня ол уже мұндық территориальный сұрғылар бар. Уға қынық статьялар прайзынан рекомендую қығыр боларға, күр боларға пстың. Чаячы тұрызымды можна ал боларға бұл книгаларды. Тархын статьяларына шындызы өнетін хакашуна 13-ші съездіне ады промоусанық сығарылған. Улық бүгінің НСА литература, политика журналына 16 пазы 17 сығарыстары темнілгенар. Мұнды хакашуна улық шиле алнынжы шонның сағыз көрістері, республикадағы улығылар шөбіна президиум кізлерінің сомнары, тархын чулары пазы істізіглері періл барғанар. Амды пушынды журналар республика библиотекаларынжы тарыдыларлар. Шаяшылар тұрызы пушылды позна өн пөгінерін толдырып басталық. Пыстың планды 16 жылды, жылды 9 издание сығарырғын. Анды бар хакас тілінің, пазы орыс тілінің книгалар. Өн изданиелар пыстың направлен на олғынырға. Раскраскалар, кебелістер, ойынар бар. Селкер Хандыхайларды Илья Тапоевтың олғынырға пазылған кебелістері сығыр. Үдік республикадағы шит авторларының шаяшы тоғыстарының шығындызы шарық көрір.